Gwahanol? Beth yw hynna? Petrol o frics? Na, mynydd yw e. Mynydd? Ie, wedi ei arlunio fel briciau mewn cubes. Cubes? Mae fe'n really odd. Dewch ma, boys, edrychwch ar hwn te. Hei, hei, dim redeg. Beth yw e? Sa'n gwybod? Rhyw fath o fonster. Llun merch yw e. Merch? Ie. Yeah. Merch rhyfedd iawn, mae un llygaid am ei phen hi. A'r llall ar ochr ei boch hi. Mae ddwy hi ar ochr ei phen hi. Edrych yn lle mae ei cheg hi. Mae'r lliwiau'n bert. Wel, fel yna mae'r artist yn gweld y byd. Yn wahanol i chi a fi. Pwy yw e? Pablo Picasso. Licen i beintio lluniau fel na. A fi. Chi'n meddwl bydde fe'n fodlon i dysgu ni? Wel, gofnwch, mae studio gyda fe yma yn Guernica. Ydych chi'n meddwl y bydde fe'n siarad gyda ni? Bydde wrth ei fodd. Dewch gyda fi. Pablo, Pablo, beth yw hwnna? Hwyneb fy ngariad? Dy gariad? Wel, ond mae dy gariad i'n brydferth iawn. Pam nad wyt ti'n effeithio hi fel ma hi, yn y ffordd traddodiadol? O, Henri Matisse! Dyw gelf ddim yn glwm o'r traddodiad. Mae rhaid iddo fe drwy torri'r rhydd fel ceffyl gwyllt yn carlamu dros y ganfas. Ond Pablo, mae prydferthwch mewn traddodiad. Mae'n sail i bopeth. Wyt ti'n cytuno, George? Pablo, wyt ti'n awgrymu y dylai'r gorffennol aros yn y gorffennol? Pam na allwn ni gael harmoni rhwng traddodiad ac arloesi fel hyn? Yn union! Na, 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 na. Harmoni. Lle mae'r cyffro mewn harmoni? Mae rhaid i gelf profocio, herio ac aflonyddu. Buenos dias, Senor Picasso. Ie? Yeah. A dyma Henri Matisse. Buenos dias. A fy ffrind George Braque. Buenos dias. Mae nhw'n artistiaid hefyd. Plant o ysgol Guernica ydyn ni, a rydyn ni wedi gweld eich lluniau yn yr arddangosfa. Oh. Newch chi ddangos i ni sut i arlunio, senor? Oho, mae arlunio'n hawdd. Ddim ond i chi ddangos pethau fel ych chi'n eu gweld nhw. Ond mae siapiau hi'n wahanol, yn newid. Wel, dyna sut dwi'n gweld pethau, ac mae llygaid pawb yn wahanol. Peintiwch trwy eich llygaid chi. Agorwch eich llygaid a'ch calonnau, ac fe welwch prydferthwch ym mhob cornel o'r byd. Dewch mas i'r farchnad gyda ni. Ie, yeah, dewch! Beth ych chi'n weld? Marchnad brysur llawn stondinau o ffrwythau a llysiau a blodau. Marchnad llawn lliwiau. Oren, dyma orennau gorau Seville. Ciloedd fydd, dyma melysaf llysiau erioed. Wedi cusanu gan yr haul melyn. Oren! Oren! Coch, tomatos, tomatos coch Granada. Bryd o fwyd bendigedig o gynnyrch y wlad. Y fath tomatos coch, mae'r haul wedi ei bendithio. Rhowch lond basged i mi. Coch! Coch! Gwyrdd, bresych, bresych, gwyrdd Catalonia. Cynnyrch lleol, llysiau i'ch cadw yn iach. Pedwar o'r calonnau gwyrdd ma, sgwelwch yn dda. Pryd o fwyd i'r teulu i gyd. Gwyrdd! Gwyrdd! Melyn, bananas melyn, Costa del Sol. Ffrwythau ddod â gred i'ch bochau. Brecwast da o bananas melyn aeddfed. Does dim byd gwell i ddechrau'r diwrnod. Melyn! Melyn! Helo a shwmae, buenos dias i chi. Braf yw dy weled a gracias i ti. Troi a pwy sy'n angytar, dewch i ymuno yn hwyl ar y sgwâr. A bydd Sadwrn dan heol orennau, sŵn dinistr llwm. Am 11 y bore, daeth angau fel cwmwl du dros ein Guernica. Edrychwch ar y farchnad nawr, Pablo. Dim tomatos yw coch mwyach, ond gwaed. Nid orennau yw'r oren erbyn hyn, ond fflamau. Mae'r glas a'r melyn bellach yn ffrwydrau a nwy y bomiau. Fe wnawn ni! Peintiwch, Pablo. Peintiwch beth sydd o'ch blaen. Peintia, Pablo. Beth ych chi'n ei weld? Mae'r enfys wedi marw a lliwiau bywyd bellach wedi gwywo. Rwy'n gweld du, llwyd a gwyn, trigolion ac anifeiliaid yn dioddef. Mae'r byd ar ongl a'r teirw yn teyrnasu. Peintia, Pablo, mi wnaf! Trwy